а къаьсттина зударшка дехар ду цу юкъе ца гӀертар. Иштта нахаца догӀуш долу гӀалаташ билгал тухуш. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. Тахана Дала мукъ лахь, Байсангурцани, нах хьаьж-Ӏумрат де боьлхучу хенахь чохь нехан хуьлуш долу дукха долу хаттаршна жоьпаш луш, иштта нахаца догӀуш долу гӀалаташ билгал тухуш, болх бийр бу кху Дала мукъ лахь. Микаил, тӀаккха къаьсттина дуьххьара воьдуш волчунна хаттарш дукха хуьлу, церан хаттаршах цхьадолу хаттар иза хӀун ду аьлча, цига воьдуш хӀун яхьа еза, хӀун яьхьча дика хир ду, тӀаккха хӀун яхьа ца оьшу, цунах лаьцна хӀун эр дара? Масала, цигахь йовха хуьлу, ва кхузахь санна, Ӏай шаьллуш иштта ца хуьлу цигахь. Ӏай кӀеззиг градус ваха йолу цигахь делахь, дукхах чохь йовха хуьлу цигахь. ТӀаккха цига воьдуш волчу зуда ялахь, стаг валахь, шен царна хийца, тӀаккха кхо-диъ чкъор духар даьхча дика хир ду. Юха яамнах, масала, кху цӀера дакъин жижиг дац, и хьо дукха болча. Кху цӀахь кхехка а дой, дакъин жижиг хьо, тӀаккха сиха кхал, масала, нехча ялахь, я иштта хӀума яц, иштта хьо. Яьхьча хӀун пайда бу аьлча, цига яьхьча, дийнахь кхуза-диъаза ресторанашкахула лела ца везаш, и пайда хуьлу хьуна цунах. Хьайн самаваьлла гостиница чохь, хьайн раса кхолла яам, юха хьайн кхидолчу сарахь иштта, юха хьайн ара кафе ялахь, цига вида хӀума кхоллур ю хьан. Ткъа молханашах лаций вистхила, молханаш дахьа оьший цига, цигахь эцало я ца эцало? Молханаш цигахь йолуш ю, аптекаш ю, тӀаккха больница ю, ша йолуш ю, цига делахь а, кху цӀера дӀадаьхьча молха иза гӀоле ду-кх, масала, хьан девзаш долу молха дуй, цигахь лоьхуш волчул а, цигахь молханаш дезий ду, тӀаккха кху цӀахь хьан эца а эцна, кхуза муьлхха маха молха дехьа боккхуьйту аэропортехь. Хьайн башха яц кортош хуьлийла иза, давление муьлхха а, сахарна, муьлхха а хьайн цамгарна хьажа а хьаьжна, хьайн молха дехьа даккха йиш ю хьайн царна. ТӀаккха, масала, цхьа гуттар а чӀогӀа молха дуй, маха балахь хӀума по рецепту боьхкуш йоцург. Иза хьан рецепт хьаэцча, иза дехьа яккха проблема яц. Микаил, тӀаккха духарх лаьцна хьо вистхилий, хӀинца мачийн хьокъехь хӀун эр дара ахь, мача муьлххаш яьхьча дика хир ду цига? Делахь мача, Ӏумрат деш хенахь чохь вайна масала ма хаьара, и кога буьхьигаш буй, пӀелгаш, уьш ший кӀажи гуш хила безаш бу мача. ТӀаккха босоножкаш яц, уьш ша а хила еза, мелла а шен когара аьхна йолу. Юха закрытый мача, кроссовка ялахь, иштта мелла а паргӀатиг яц, иза яьхьча волий хир ду, хӀунда аьлча цигахь некъ бар алсам нисло наггахь, маьждиге дӀавахар, хьавар. Цундела шен когана аьхна йолу мача, масала, хьалхе эца а эцна шен цӀа дӀавахале, жима лела мегар ду шен когана йолуьйтучу мача дуй. Цу кеппара иштта аьхна йолу мача яьхьча мел волий хир ду-кх. Ткъа дуьххьара воьдуш верг хуьлу, Микаил, цу хӀуманна мелла а сагатдеш, шен цигахь лело дезарг, мича ваха веза, мича ван веза, тӀаккха доӀа дерг, хӀун лело деза ша цигахь дерг ца хууш. Цу хьокъехь лаьцна хӀун эр дара? Делахь, вай массара ма хаьара, ша дуьххьара арабоккхуш волу некъ ша цӀа вахаза волу меттиг яц, иза сагатдеш ву адам. Ишттачунна цига хьалха а вахийтуш, руководитель ву, шен берриге болх бойуш волуш. ТӀаккха къаьсттина вай болх беш волу тур ю, цу юкъахь болу руководителаш берриш шен-шен болх бойуш бу, тӀаккха дин агӀор, Ӏарб мотт хууш хуьлу вайца болх беш руководителаш. Далла хастам бу уьш болуш. ТӀаккха цига воьдуш волу и хьажо вац, цо сагатдан оьшуш ца хуьлу, хӀунда аьлча и хьалха вахийтуш волу гӀоьнча вуй, цунна дойуш хуьлу дерриге, хӀун ала деза, мича ваха веза, дерриге хӀума цо хьоьхур ду. ТӀаккха хьаьж-Ӏумрат доцург кхин а дуккха хӀумаш ду цигахь. Масала, яа-м яа меттиг мичахь хир ю аьлча, иза а гойтур йолуш. Масала, интернет, сим-карта дезара аьлча, и сим-карта мичахь даккха деза, иза а дуьйцур долуш. Масала, маьждиг чу Къуръан вахьадала лаара аьлча, иза а гойтур долуш, мичахь эца деза. Я, масала, шозлагӀа Ӏумрат дала лаара аьлча, и, масала, Масжид Ӏайша ду-кх цигахь, цига муха веза, такси муха лаца, дерриге хӀума дуьйцуш, хьалха вахийтуш, тӀаккха гӀоьнча хуьлу-кх, цо дуьйцур ду-кх Дала мукъ лахь, цунна девза уьш хӀумаш. МашаАллахӀ. ТӀаккха дукха хьолахь цига бахана болчу наха цигахь дукха гӀалаташ эга, дуьххьара баханчеран, тӀаккха цхьацца хӀума ца девзаш болчеран, церан дукха хьолахь хуьлуш долу гӀалаташах а лаьцна вистхилча дика хир ду аьлла хета суна. Байсангур, гӀалаташ ахь билгалдаьккхича волий хета суна. Уггар хьалха цигахь нислуш долу гӀалаташах къаьсттина чӀогӀа лардан дезаш долу гӀалат иза рияъ ду. ХӀунда аьлча ахьа Делан дуьхьа еш йоцучу Ӏамала цунах цхьа а пайда бац, иза хьуна эхартахь цхьана кепара пайде хир йолуш яц. Бакъ ду. Цундела къаьстина шен телефонца дерг, тӀаккха статусе хӀиттарца дерг шен ният мелла а чӀогӀа лардан хьажа веза бусалба стаг. ХӀунда аьлча, тӀаккха шен дерриге дахарехь цхьа Ӏузбе ваха а ца тарло циге. ХӀунда аьлча Ӏожалла маца кхочур ю ца хаьа, ткъа и цхьа Ӏузбе дан нислуш доцуш долу и Ӏибадат, иза хьуна пайде ца додахь, иза боккха эшам бу. Байсангар, иштта цигахь, масала, бахана болуш болу хьажой бац, цара догӀуш долу, масала, Ӏумрат деш хан чохь, цара догӀуш долу гӀалаташ дац, царах уггар цхьа коьрта долу гӀалат билгалдаккха. Валла, вайн гинарг цигахь, вай ваьшна бӀаьргашна хьагинарг, эца Ӏумрат деш, КаӀбатан гондахьа тӀаваф деш хенахь, Ӏаьржа тӀулган тӀекхача гӀерташ наха чӀогӀа доккха гӀалат доккху цигахь, нах дӀай-сай тоьттуш, цу юккъехь нахана цатемаш беш, вовшийн хийла лазавеш верг хуьлу, тӀаккха тӀера ихьрам охьадужуш верг а хуьлу. Къаьстина зударшка дехар ду цу юккъе ца гӀертар, хӀунда аьлча иза чӀогӀа ирча сурт хуьлу зуда цу юкъахь нисъелча. ТӀаккха хийла вайн гина коьртара йовлакх хьадолий, Ӏоврат гучудолий, нислуш хуьлу зударий. И хӀума чӀогӀа лардан деза. Иза Делан динах дац, иза муххале а царна цу тӀекхачар, и хӀума а лелош, хьарам хир ду нахана цатемаш беш. Ткъа ша иза Ӏаьржа тӀулг тӀекхачар ша динехь муха ду? Иза хьо нагахь санна аьтто болуш валахь цу тӀекхача, цу тӀекхаьчча барт яккхар суннат ду иза. Некъ маьрша балахь боху. Некъ маьрша балахь, хьуна и дар суннат ду, делахь нах дӀай-сай тоьттуш нахана цатемаш беш и хӀума лелор нийса дац. ТӀаккха вай Делан динехь зудчун къаьстина хьурмат чӀогӀа ларийна ду. Къаьстина саӀю деш хенахь, боьрша нах бовда безачехь, зударшна цигахь бовдар тӀедиллина а дац, муххале буьйлабелла дӀабаха безаш бу уьш. Эццул долу хӀумангахь а Дала церан хьурмат лардина, тӀаккха цара шаьш а эцу меттехь и лардича чӀогӀа дика хир ду. Валла дукха. Дела реза хуьлда, Байсангар, билгалдаккхар. ТӀаккха, Байсангар, цигахь масала хӀинца вай девзаш ма-хиллара, и Ӏибадат дац, а йина йолуш Ӏамал сов йолуш ю-кх, езачу меттехь, езачу хан чохь йина Ӏамал сов йолуш хила тера, цигахь и Ӏамал сов йолуш ю, иштта, масала, къинош долуш хезна суна сов долуш. Цунах лаьцна билгалдаккха. Къаьстина хьараме кхаьчна волчо чӀогӀа ларвала везаш, цо лардан дезаш хӀумашах ду иза, къиношах, нахана цатам бар, гӀийбат дерг хуьлийла иза, нахе шога дош алар хуьлийла иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, эцу хьараме дозалла дуьйцучу меттехь: «ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم». Цигахь цхьа вон хӀума дан ойла хиллачунна, и вон хӀума дийр долуш шен аьтто баьлча, цунна ша лазаме хир долу Ӏазап дийр ду боху. Цигахь долуш долу къа кхечанхьа долчул а доккха хуьлуш а ду иза. Цигахь долуш долу Ӏибадат а ду, масалан, ахь цхьа ламаз дичи, иза 100 000 ламаз санна деза хуьлуш, эццул деза Ӏибадат ду цигахь, тӀаккха къинош а иштта чӀогӀа деза ду цигахь. Цундела шен ницкъ ма-кхоччу къиношах ларвала веза цигахь. Цхьаверг, масала, шен экскурси воьдуш санна дӀа а вуьтий, цӀа вогӀуш нисло-кх, масала, дӀа ма вахара, хийца а ца луш. Цунах лаьцна билгалдаьккхича, масала, цига вахана волуш стаг муха хийцавала веза, цӀа веача муха хила веза, ша нахала масала хуьлуьйтуш иштта билгалдаьккхича. Циге ваханарг, къаьстина хьаьж дан ваханарг, Делан Элчано шен хьадисехь билгалдаьккхина, нана шен дена ма-варра къинойх цӀанвина иза цӀа вогӀур ву аьлла. ТӀаккха Ӏумрат а, Делан Элчано шен хьадисехь аьлла: «العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما», аьлла. Цхьа Ӏумрат вукху Ӏумратана тӀекхаччалц шаьшшинна юкъахь долу къиношна гечдеш ду аьлла. ТӀаккха и къиношна ша гечдинчул тӀаьхьа шен ницкъ ма-кхоччу хӀора бусалба стага цул тӀаьхьа эцу къиношах ларвала хьажа везаш ву-кх иза. Тоба а дина цо, эцу хӀуманах кхин юха ца верза аьлла, нийят хила дезаш ду цунна. ЦӀа веача ша нахала масаллина хуьлуш. Дела реза хуьлда, Байсангар. Ахь цига воьдуш волчунна хӀун хьехар дийр дара ахь? Делахь цига воьдуш волу хьажо вуй, зуда ялахь, стаг валахь, цуьнга дан цхьа хьехар, цхьа весет ду-кх сан. Цига боьдуш арабаьккхина болу некъ иза, некъаша уггаре тӀех сийлахь беза некъ бу иза, и Макка, Мединат, латта боху тӀе АллахӀ Дала, уггаре еза меттиг ю-кх иза. ТӀаккха цига воьдуш хилча, уггаре хьалха соьга хаьттича, адам собаре хила дезаш ду, хӀунда аьлча цигахь йовха ю, цигахь мацло, хьагло, тӀаккха нах дера бу цигахь, нах цхьатера бац доцца аьлча. Нехан амал цхьатера яц, тӀаккха нехан хьежам цхьатера бац. Цундела нахаца йолуш юкъаметтиг яц, иза коьрта и ларъяр, тӀаккха уггар хьалха, ахь билгал ма-даккхара, нийят дац, иза декъа Делан дуьхьа хилар. ТӀаккха хьаьж-Ӏумрат дан воьдучу хан чохь декъа Делан дуьхьа хьаьж-Ӏумрат дан вахар, нахана гайтархьама а доцуш. И ду-кх сан весет. ХӀунда аьлча цигахь, масала, цигахь йоккхуш йолу хан яц, иза собар вахий, тӀаккха гӀиллакхе вехна, яккхал хан яц иза. Цундела нахаца йолуш юкъаметтиг ларъеш, цхьадолу хӀума тардолуьйтуш дӀалелчахьана, Дала мукъалахь, АллахӀ Дала иза йолий диллина цӀа вогӀур ву иза. Байсамар, дӀа кху тӀехь ваша-м дӀаерзо хӀара видео. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара видео бусалбачу нахана пайда йойла. АллахӀ Дала цига верриге кхача а войла ваха ниет дерг. والحمد لله رب العالمين.